Sbia'r lliw y môr na. A mae'r môr yn Drewi. Beth sydd wedi digwydd? Mae rhywun neu rhywbeth wedi bod yn talu sbwriel i'r môr. Pwy? O, na! Mae'r planhigion wedi marw. O, am bechod ofnadwy. Beth sydd wedi digwydd? Mae rhywun wedi bod yn torri coed a lladd y planhigion. Sut dawn ni chwilio pwy sy'n gyfrifol. Mae yna ddraig na. Dim yn edrych yn dda iawn. Be da chi'n neud yn fama? Be o ti gwneud yn fama yn yr ynys ma? Di o ddim o'ch busnas chi. Ydy mae os wyt ti'n brifo'r ynys a'i chreu o deiliaid. A ti'n llygru'r môr. Ha, ha, ha. Fi bia'r ynys yma. Ti ddim yn fyr gwalch gwirion. Na dw. Mi gai chi dial ddaw. Y diwedd!